Biasanya kan kita pakai keyboard, Keyboard. Kita pakai melodi, juga kita pakai suling. Jadi lagu apa aja kita bisa bawa? Ah, kita pakai drum kadang-kadang sebenarnya. Iya. Iya dong. Lo apa? Jadi gimana? Ayam jago boleh? Ayam jago? Mbak, di kompo, abang gendang. Abang gendang. Eh, tar dulu. Dulu, dulu. Kayak tukang gendangnya pengen gantian itu. Iya, gantian. Iya, gantian. Iya, tukang gendang udah meringis-ringis kayaknya. Ya, jadi pemain gendang juga nggak hanya di gendang nih, Bang, berarti Pemain ya. Gendang bisa main kecrek. Bisa main kecrek, Pemain kecrek bisa ngojek. Bisa ngojek, bisa bukannya main gambang. Main gambang pindah ke keroncong. Kalau tukang gong bisa main apa? Dia mah macul kalau kalau tengari. Nyabut Bukan main singkong. Alat musik. Nggak jadi kan? Jadi tukang gendang nggak jadi? Nggak jadi. Oke, masih kuat ya ya. Ayam jago. Ayam gendang dah. Abang gendang, Abang gendang? Udah siap? Kalau saya bilang apa? Apa? Musik? Musik? Apa sih? Kalau- Kalau jadi kayak Ayu Ting Ting, Bang. Ah, gitu. Kalau saya bilang musik, lu pergi. Iringin. Iringin. Ayam jago jangan diadu ya.